Muy bien, continuamos con más comentarios en este su programa Agenda Libre. Le entregamos la ametralladora a Mario Abreu. Dispare, Mario. Gracias, Charlie. No, fíjate, Charlie, quiero comentar acerca de unas noticias que han estado saliendo en algunos de los principales diarios de principales circulación en nuestro país. Sí. El periódico Hoy, precisamente, menciona la demanda de la cual ha sido ya notificado hace un tiempo ya el ministro de Educación, el señor Ángel Hernández. Es una demanda que ahí la estamos viendo en pantalla, una demanda de la empresa argentina, la cual pues está demandando al Ministerio de Educación por incumplimiento en lo que es un contrato que ellos ganaron lícitamente, una licitación para controlar los 2.5 millones de computadoras y tabletas. Hicieron inversiones y no le han pagado. Lo grande de esto es que la inversión, dice el artículo del periódico, de 24.000 millones de pesos hecha por el Estado Dominicano a través del Ministerio de Educación para la compra de 2.5 millones de tabletas y computadoras está en riesgo debido a que desde hace un año la cartera no cumple el contrato asumido con el consorcio BCG Education. Así lo reveló ayer Alan Clement, representante de BCG Educación, empresa dedicada a trabajar en Latinoamérica, elaborando proyectos de educación digital para entidades públicas y privadas, quien señaló que con la entrada del ministro Ángel Hernández se ha dejado de lado sin explicación alguna la suite de aplicaciones que daba seguimiento de geolocalización, control de uso y soporte técnico a estos dispositivos que fueron entregados a los estudiantes y docentes, lo que a su vez se ha convertido en una deuda de 275 millones del MINER hacia la empresa. O sea que ahí vemos, Charlie, cómo está esto, además de que está afectando directamente al Ministerio de Educación con esta demanda, está afectando al Estado en sentido general, porque esas fueron tabletas adquiridas, recordemos, desde la gestión del presidente Danilo Medina, una parte, claro, sí, y otra después ya de la gestión del presidente Luis Abinader, cuando estaba como ministro Roberto Fulcar. O sea que ahí hay un dinero de los ciudadanos dominicanos, claro, que está suelto en banda, como se dice en buen dominicano, porque este señor, al no querer cumplir con este contrato, pues no se le ha colocado la geolocalización para ubicar dónde están esos dispositivos, los cuales se han estado vendiendo en colmados, compraventas, o sea, un dinero perdido. Pero sin embargo vemos cómo está la educación en nuestro país. Mira, yo muchas veces me veo obligado a comentar algunas informaciones de lo que está ocurriendo en el Ministerio de Educación. Ese señor que dirige esa institución, que dirige ese ministerio, ese ministro, pues no pega una, como se dice popularmente. Desde que lo designaron como ministro de Educación, viene una marcha constante de escándalos y escándalos. Escándalos tras escándalos. No ha logrado pues armonizar con los directivos y con los miembros de la Asociación Dominicana de Profesores. Es un ministro de Educación muy conflictivo. Sí. Es un ministro de Educación que tal parece no le interesa ayudar a que el presidente de la República, Luis Abinader, pues pueda cumplir su gestión como presidente de la República, mostrando logros importantes desde el sector educativo. Entonces, este ministro de Educación, Ángel Hernández, hace cerca de 2 meses supuestamente dice que había renunciado. Tal parece que le solicitaron, tal parece que el presidente y los asesores del presidente le solicitaron que no renunciara porque la renuncia de un ministro de su categoría, de esa jerarquía, pues es una ofensa. Es una ofensa al presidente de la República. Pero la renuncia estaba ya redactada. Él había renunciado. Pero entonces es que no hay quien pueda ocupar esa posición.
Bueno, la verdad que yo no entiendo qué es lo que está pasando, pero definitivamente, como tú bien dices, Charlie, este señor, más que torear situaciones, Crea consensuar, conflictos, crea problemas. exactamente. Y tú analizas lo que está ocurriendo en las escuelas públicas después que designaron al señor Ángel Hernández, y para citar un caso, la violencia bajo la que se están desenvolviendo las clases de los liceos públicos. La semana pasada, en San Pedro de Macorís, pues una banda delincuencial que mora en el entorno de un liceo público, pues le amputaron una mano a un estudiante de 14, 15 años con un machetazo. Pero antes de ayer, la Escuela República de Panamá, que está en la Avenida Venezuela en Santo Domingo Este, estudiantes de esta escuela, a lo interno del local estudiantil, pues agredieron a un jovencito como 6 o 7 años. Y el jovencito falleció. Aquí está la noticia. Producto de una golpiza. Muere un niño en Santo Domingo Este mientras recibía atenciones médicas por golpiza que le propinaron compañeros de clase. Compañeros de clase menores. Menores. Pero usted busca otro caso, el caso del liceo, en donde las estudiantes estaban sosteniendo relaciones sexuales con compañeros estudiantes y con profesores. Y eso se ha quedado así. ¿Qué es lo que estamos esperando? Que se siga deteriorando el asunto de la educación, y entonces este ministro en conflicto con la ADP y con todos los sectores, y tampoco le quiere pagar a los suplidores. Así es, en conflicto, acuérdate, con los diputados, en conflicto con los editoriales que imprimían anteriormente los libros. Pero él decidió imprimirlo ellos mismos. Claro, entonces, así no hay una reelección que pueda funcionar. Así no se funciona. Y como tú dices, Charlie, estos niveles desbordantes de violencia son una alarma. Nunca se había visto eso. Nunca se había visto, porque entonces ya estamos aquí en nuestro país, que vamos a estar como están los norteamericanos, que tienen temor de mandar a sus hijos a las escuelas allá porque aparece un loco con una metralleta, pero aquí porque va a aparecer un loco con un machete a mochar manos. Más de 11 manos en lo que va de mes. Pero hay un presupuesto, hay un presupuesto que lo está manejando el Ministerio de Educación, y ese presupuesto es amplio. Bestial. ¿Qué se está haciendo con este presupuesto? El 4% del Producto Interno Bruto. Pero también podemos dar la información de que existe una supuesta policía escolar. ¿Dónde están los policías nombrados en el Ministerio de Educación? No la veo, y todos estos casos de violencia. Hicieron ¿cómo se dice? Una requisición, ¿cómo se dice? Cuando fueron a requisar algunos liceos. Hermano, y la cantidad de armas que encontraron ellos allí, en manos de los estudiantes. Digo, aquí falta poco para que veamos tragedias como la que se ven allá afuera. Bueno, ya la estamos viendo. El caso del niño que le enterraron a machetazos. Exactamente. Saliendo del liceo en San Pedro de Macorís, es una tragedia. Una tragedia. El niño que mataron es otra. En la pero escuela yo me refiero más masiva. Bueno, pero es una tragedia, un niño de 6 años. Cuando uno envía a sus hijos a una escuela pública o privada, uno entiende que sus hijos están en un ambiente seguro. Exacto. Con uno cierto entiende nivel de que seguridad. se le está garantizando su integridad. Y en este país, aparentemente, ya ni siquiera las escuelas públicas, las del Estado, son lugares seguros para enviar a sus hijos. Definitivamente. Y eso es producto de la mala gestión que encabeza Ángel Hernández. Es que cuando usted lo que llega allí es a guerrear y a crearle ronchas al presidente de la República con sectores importantes, como tú dices, no ha dado pie con bola con la ADP. Es cierto que la ADP en muchísimas ocasiones irrespeta al Ministerio de Educación como tal. Pero que la ADP cumple su función de defender a sus miembros. No, claro que sí. Pero la ADP cumple su función. Ahora, el que no está cumpliendo su función es el ministro de Educación. Sí, pero lo lamentable de eso es que cuando la ADP a veces, Charlie, cumple su función de defender a sus miembros, a los sus reivindicaciones. Sus reivindicaciones, quienes pagan la cuava son los estudiantes, porque entonces ellos suspenden clases. Cuando el Ministerio de Educación dice que las clases hay que abrirlas en determinada fecha, ellos dicen que no, que van a abrir una semana después porque necesitan más vacaciones. Entonces, es que el ministro debe armonizar con los profesores, a eso me refiero, es con el sector docente, con el sector administrativo. Él debe armonizar. Suficiente presupuesto tiene. Pero claro, claro. No se entiende, ¿eh? Bueno, es lamentable lo que está ocurriendo en el Ministerio de Educación. Ojalá que del entorno del presidente Luis Abinader pues tomen en cuenta las recomendaciones y le presten atención
antes de que surjan tragedias mayores. Mayores, a eso me refería. Así es, así es. Eso es así. Vamos a una pausa, Mario, vamos a una pausa, retornamos en breve con más contenido en este su programa Agenda Libre.